Azul, azul, tagi d ttṣawer taggara n wass, dagini di temdint n Tizi Uzzu. Ddut-d yid-neɣ, ad wen-d-nesken kra n ttṣawer. Taggara n wass, meɛna yeqwa nnacaṭ akka tettwalim. Yeqwa la circulation automobile, akka tettwalim dagini. Voilà. Ɣer tlemmast n temdint, bien sûr. Voilà. Abrid iɛeddan, yiwen umɣar iɛedda-d dagini, yenna-d: "Maɛlic ad ak-steqsiɣ." Yebɣa yesteqsi ɣef ttjur akkin i iɛewjen ar tamayin. Muqlet amek i ɛewjent. Yenna-d: "Bɣiɣ ad ẓreɣ ma d nekk ur yettwalin ara mliḥ neɣ d ṣṣeḥ akka i ttwaxedment." Nniɣ-as: "Xaṭi, akka i ttwaxedment. Mačči akka i ttwaxedmen, akka i tent-rran." Am mi tent-sɛewjen, twalam, mmalent lǧiha. Xaṭer win ad d-iɛeddin ad yettekki fell-asent. Mačči ḥaca takki, tella tayeḍ dihina. Ha-tt-an tayeḍ dakini. Teɛwej ara mliḥ takini ɛla kulli ḥal. Mi ula d taki teɛwej. Ha. Tekkayen fell-as am mi tt-sɛewjen. Voilà, nniɣ-as, comme ma d-hedreɣ fell-as, imi acu ɣef i ɛewjent akkagi, d afus n bnadem i tent-yesɛewjen. Asmi tent-ẓẓan, normalement qeɛdent. Xẓer tura ar dihina, amek i ɛewjent ar daxel n ubrid. Yir afus i ixeddmen akka. Tiki akka tettwalim, selkent, ça va, qeɛdent. Tikini selkent. Voilà. Nufa-d yiwet ttejra, mačči d sapin n Noël, mais am sapin n Noël. Ha-t-an. Reqqmen-tt. Dakini. Ha-t-an. Sapin de Noël. Voilà, d taggara n wass. La ville, Tizi Ouzou. Taggara n wass. Akken mi qqaren l'artisanat. Voilà, s ttṣawra akini ara nemfaraq. Hada l'artisanat. Ad wen-iniɣ tanemmirt. Ar ttṣawar nniḍen, kul ma yella kra ad d-nawi ɣef Tizi Uzzu. Tanemmirt.